Tere kõigile! Väga hea meel on täna rääkida sellest, et Sillamäe ettevõtted ja organisatsioonid on saanud õiglase ülemineku fondist positiivseid projektide rahastamisotsuseid. Sealhulgas väga loodame, et 2026. aastal avab Sillamäe uksed uus hotell Rumjantsevi tänav 4. Samuti jätkab oma arengut ja kultuurielu arendamist kunstigalerii Sillart Merepuieste 3. Linnavalitsus omalt poolt tegeleb täna jätkuvalt linna suurte projektide ettevalmistamisega. Septembris-oktoobris peaks meil valmima Virupuieste rekonstrueerimise ehituse põhiprojekt. Samal ajal paralleelselt valmistame ette põhiprojekti põhitaotluse esitamist staadioni rekonstrueerimiseks. Need mõlemad projektid on järgmise 2 aasta Sillamäe suurimad investeeringuprojektid. Korteriühistutele soovin meelde tuletada, et jätkuvalt on linnaeelarves raha jääk korteriühistute, esimeeste, juhatuse liikmete, koolituste finantseerimiseks. Palun kasutage seda võimalust aktiivselt, saate läbida koolitusi ja linn aitab teil katta koolituse kulusid. Samuti kutsun üles kõiki mittetulundusühinguid ja ka ettevõtteid, sealhulgas eriti uusi alustavaid ettevõtteid, kasutama aktiivselt täna veel avatud õiglase ülemineku fondi meetmeid. Nendest meetmetest on võimalik saada rahastust oma tegevuse finantseerimiseks, viia läbi üritusi, korraldada igasuguseid seminare, koolitusi, muid üritusi, samuti investeerida oma tegevuseks vajaliku põhivara soetamisse. Palun kasutage neid võimalusi julgemalt, kui teil on vaja abi, pöörduge Iveki poole, maakondliku arenduskeskuse poole ja samuti võite julgelt pöörduda ka minu poole. Aitäh, edu kõigile!